La naissance de Sélène. Dans les temps anciens, lorsque les étoiles brillaient plus intensément, Sélène vit le jour au sein de la lignée des Titans. « Je suis Sélène, la déesse de la lune », dit-elle avec émerveillement, ses yeux scintillants comme les astres. Fille d'Hyperion et de Théia, elle était destinée à apporter la lumière nocturne au monde. « Mon destin est d'éclairer l'obscurité », se promettait-elle, prête à embrasser son rôle. En grandissant, Sélène ressentit une connexion profonde avec la nuit. « Chaque étoile est ma compagne, chaque ombre est une danse à mes côtés », pensait-elle, émerveillée par la beauté du ciel nocturne. Ses parents, fiers de leur fille, lui enseignèrent l'importance de sa mission. « Tu dois porter la lumière de la lune et veiller sur les mortels », lui dirent-ils, lui transmettant leur sagesse. Sélène, impatiente de commencer sa tâche, observa la terre en contrebas. « Les mortels ont besoin de moi pour voir dans l'obscurité », se disait-elle, désireuse de leur apporter réconfort et clarté. Ces nuits étaient remplies de rêves et de promesses, mais aussi d'un sentiment de solitude. « Je suis la seule à illuminer la nuit », réfléchissait-elle, son cœur partagé entre la joie de sa mission et la mélancolie de sa solitude. « Je ferai briller mes rayons doux et apaisants sur le monde », se promettait-elle, déterminée à apporter la paix aux âmes perdues dans la nuit. Avec chaque lever de lune, elle savait que son voyage venait juste de commencer. « Je suis prête à embrasser mon destin et à illuminer la nuit pour toujours », déclara-t-elle avec passion. La course de la lune. Le moment tant attendu était enfin arrivé. Sélène se tenait dans son char argenté, prête à commencer sa course à travers le ciel nocturne. « Je vais illuminer la terre avec ma lumière douce », s'écria-t-elle, son cœur battant d'excitation. Les chevaux argentés qui l'accompagnaient hennissaient, impatients de s'élancer dans la nuit étoilée. Avec un coup de fouet, Sélène lança son char dans les cieux. « En avant, mes fiers destriers », s'exclama-t-elle, tandis qu'ils prenaient leur envol. Les étoiles scintillaient autour d'elle, et la terre en dessous s'illuminait de son éclat. « Regardez! La lune est là », s'écriaient les mortels, émerveillés par sa beauté. Alors qu'elle parcourait le ciel, Sélène observait le monde en contrebas. « Je vois les forêts, les rivières et les villages endormis. Chaque nuit est une nouvelle aventure », s'émerveillait-elle. Elle ressentait une connexion profonde avec les mortels qui l'admiraient. « Je suis leur lumière dans l'obscurité », se disait-elle, consciente de son rôle. Mais sa course n'était pas sans défi. Parfois, des nuages menaçants obscurcissaient sa lumière. « Je dois rester forte et continuer à briller », se promettait-elle, déterminée à surmonter tous les obstacles. « Mon but est de guider les mortels, peu importe les tempêtes qui se dressent sur mon chemin. » Chaque nuit, alors qu'elle terminait sa course, Sélène se sentait comblée. « J'ai apporté la lumière à la terre, et cela me remplit de joie », pensait-elle, alors qu'elle rentrait chez elle, prête à se reposer avant la prochaine aventure. « Demain, je recommencerai, car ma mission est d'illuminer la nuit pour toujours. » L'adoration des mortels. Au fil des nuits, Sélène devint une figure vénérée parmi les mortels. « Ô Sélène, déesse de la lune, éclaire notre chemin », priait-il, levant les yeux vers elle. Touchée par leur dévotion, elle décida d'interagir davantage avec eux. « Je vais descendre sur terre et leur apporter ma lumière », se dit-elle, désireuse de les aider. Sous la forme d'une belle femme, Sélène se mêla aux mortels. « Je suis ici pour écouter vos histoires et vous guider », annonça-t-elle, se fondant dans la foule admirative. Les gens étaient fascinés par cette femme mystérieuse qui semblait irradier une lumière intérieure. « C'est notre déesse, cachée sous une forme humaine », chuchotèrent-ils. Sélène écouta les préoccupations des mortels. « Nous avons peur des ténèbres qui nous guettent », leur dirent-ils. « Les récoltes sont menacées, et nous avons besoin de ta lumière pour survivre. » Hésitante mais résolue, Sélène répondit, « Ne craignez rien. Je veillerai sur vous et apporterai ma lumière dans vos vies. » Elle leur enseigna à cultiver la terre sous la lumière de la lune, expliquant comment la clarté nocturne pouvait favoriser la croissance. « Avec mes rayons, vous prospérez », leur disait-elle, partageant sa sagesse. Les mortels, reconnaissants, commencèrent à développer des rituels en son honneur. « Merci, Sélène. Grâce à toi, nous avons retrouvé espoir », s'exclamaient-ils, célébrant leur succès. Sélène, émue par leur gratitude, se rendit compte à quel point son rôle était essentiel. « Je ne suis pas seulement un symbole de lumière, mais aussi une amie et une protectrice pour ceux qui en ont besoin », se promit-elle, consciente de son impact sur leur vie.
l'amour éternel. Un soir, alors qu'elle illuminait la nuit, Sélène aperçut un jeune homme nommé Endymion, dormant paisiblement sous un arbre. Il est si beau, si pur, pensa-t-elle, son cœur s'emballant. Elle tomba éperdument amoureuse de lui. Je veux qu'il soit à moi pour l'éternité, se promit-elle, consciente que son amour était d'une nature divine. Chaque nuit, Sélène veillait sur Endymion, illuminant son sommeil d'une douce lumière. Il doit savoir que je suis là pour lui, se disait-elle, son amour grandissant à chaque instant. Mais sa nature divine représentait un défi. Comment puis-je lui faire comprendre que je l'aime, s'interrogeait-elle, partagée entre la peur et l'espoir. Un soir, Sélène décida de descendre et de révéler son amour. « Je suis Sélène, la déesse de la lune, et je t'aime, Endymion, lui avoua-t-elle, sa voix douce comme un murmure. Endymion, émerveillé par sa beauté, répondit, « Ô Sélène, je ne peux que rêver de toi. Je suis honoré de ton amour. » Mais Sélène savait que leur amour ne pouvait être qu'un rêve. « Je suis une déesse, et tu es un mortel. Notre amour est condamné à être éphémère, pensa-t-elle, la tristesse l'envahissant. Je suis prête à sacrifier ma lumière pour être à tes côtés, déclara-t-elle avec passion, mais elle savait que cela ne pouvait être. Leur amour devint une légende, un symbole de beauté et de tristesse. Nous serons unis dans l'éternité, même si nos chemins sont séparés, s'écria Sélène, déterminée à protéger Endymion, même de loin. Je ferai briller ma lumière pour toi, chaque nuit, promit-elle, son cœur débordant d'émotion. La solitude de Sélène. Avec le temps, la solitude commença à peser sur Sélène. Je suis la déesse de la lune, mais je suis seule, se lamentait-elle, contemplant le ciel étoilé. Mon amour pour Endymion est éternel, mais je ne peux pas le toucher. Sa lumière, autrefois source de joie, devint un rappel constant de sa solitude. Chaque nuit, alors qu'elle parcourait le ciel, elle se sentait de plus en plus isolée. Les étoiles sont mes seules compagnes, mais elles ne peuvent pas remplacer l'amour d'un mortel, pensait-elle, le cœur lourd. Pourquoi dois-je être seule dans cette vaste nuit, s'interrogeait-elle, se sentant piégée dans son rôle. Ses parents, observant son chagrin, décidèrent de lui rendre visite. « Sélène, nous avons vu ta tristesse. Que pouvons-nous faire pour t'aider » lui demandèrent-ils, inquiets. « Je veux ressentir l'amour des mortels, mais je suis condamnée à briller seule, » répondit-elle, les larmes aux yeux. « Tu dois apprendre à accepter ta solitude et à l'utiliser pour grandir, » lui conseilla sa mère, Théia. « La lumière a besoin d'obscurité pour briller, » ajouta Hypérion, lui offrant une perspective nouvelle. Sélène écouta attentivement, réalisant que sa solitude pouvait devenir une force. « Je vais transformer ma tristesse en lumière », se promit-elle, déterminée à continuer à briller pour les autres. Avec cette nouvelle compréhension, Sélène se mit à éclairer les chemins des mortels, apportant réconfort et espoir. « Je vais utiliser ma lumière pour guider ceux qui se sentent perdus dans l'obscurité », se dit-elle, consciente que même dans sa solitude, elle pouvait apporter de la joie. Le Festival de la Lune. Un jour, les mortels décidèrent d'organiser un festival en l'honneur de Sélène. « Nous devons célébrer la beauté et la lumière que Sélène nous apporte », proclamèrent-ils. Les rituels commencèrent, et la nuit du festival se transforma en un spectacle vibrant. « La lune brillera pour nous tous », s'exclamaient-ils, impatients de rendre hommage à leur déesse. Sélène, touchée par cette célébration, décida de se montrer, revêtue de sa lumière éclatante. « Je vais illuminer ce festival de toute ma beauté », pensa-t-elle, se préparant à descendre sur terre. Les mortels, émerveillés par sa présence, levèrent les yeux vers elle, leur cœur rempli de joie. « Ô Sélène, nous sommes honorés de te voir », crièrent-ils en chœur. La fête battait son plein, et Sélène flottait parmi eux, partageant des rires et des sourires. « C'est un moment de bonheur pour tous », se disait-elle, réalisant l'importance de son rôle. « Je ne suis pas seule, car je brille pour ceux qui m'aiment. » Les danses, les chants et les offrandes se succédaient sous son regard bienveillant. La nuit se transforma en un spectacle féerique, les étoiles scintillant comme des diamants. « Regardez, la lune est pleine », s'exclamaient les mortels, émerveillés par la beauté de la nuit. Sélène, éblouie par leur dévotion, se sentit comblée. « C'est pour des moments comme ceux-ci que je suis ici », pensa-t-elle, son cœur débordant de bonheur. Le festival devint une tradition, un symbole d'unité et de gratitude envers la déesse de la lune. « Je serai toujours là pour vous,
mes chers mortels, promit elle, consciente que son amour brillait à travers chaque célébration. La rencontre avec Persée. Au cours d'une de ses courses nocturnes, Sélène aperçut un jeune héros nommé Persée, combattant un terrible monstre. Il est si courageux, pensa-t-elle, admirant son bravoure. Je dois l'aider. Elle décida d'utiliser sa lumière pour guider Persée dans son combat. Je vais illuminer son chemin et l'encourager, se promit-elle, consciente de son impact. Sélène, parée de sa lumière argentée, projeta des rayons brillants sur Persée, l'aidant à voir son adversaire. Regarde. Je suis avec toi, lui murmura-t-elle, sa voix douce comme une brise nocturne. Persée, sentant la présence de la déesse, se tourna vers le ciel. Merci, Sélène. Ta lumière me guide, s'écria-t-il, rempli de détermination. Avec son aide, Persée parvint à vaincre le monstre, triomphant grâce à la lumière de Sélène. Tu es un héros, et ta bravoure est admirable, lui déclara-t-elle, émerveillée par son courage. Persée, reconnaissant, lui répondit, c'est grâce à ta lumière que j'ai réussi. Je te suis éternellement reconnaissant, ô Sélène. Cette rencontre marqua le début d'une belle amitié entre Sélène et Persée. Je vais toujours veiller sur toi, cher ami, lui promit-elle, consciente de la force de leur lien. Ensemble, ils partagèrent des histoires et des rires, créant une connexion unique qui illuminait leur vie. Sélène réalisa que sa lumière pouvait non seulement apporter de l'espoir aux mortels, mais aussi tisser des liens précieux. Je suis ici pour guider et soutenir ceux qui en ont besoin, se promit-elle, heureuse de pouvoir faire la différence. Le voyage vers les étoiles. Un soir, Sélène ressentit une profonde envie d'explorer les cieux au-delà de la terre. Je veux voir les constellations de près, pensa-t-elle, désireuse de découvrir les mystères de l'univers. Les étoiles sont mes sœurs, et je veux les rencontrer. Elle décida de s'élever plus haut dans le ciel, au-delà des limites connues. En prenant son char, elle s'envola vers les étoiles, admirant leur éclat. Chaque étoile a une histoire à raconter, s'émerveilla-t-elle, se sentant connectée à l'immensité du cosmos. Je suis une partie de ce grand tout. En voyageant parmi les étoiles, elle se mit à danser avec elles, célébrant la beauté de l'univers. Sélène rencontra des constellations qui racontèrent leurs légendes. Nous veillons sur la terre, tout comme toi, Sélène, lui dirent-elles, formant des motifs dans le ciel. Ensemble, elles créèrent une symphonie de lumière, illuminant la nuit d'une manière jamais vue auparavant. C'est si beau, s'exclama Sélène, émerveillée par cette danse céleste. Elle réalisa que son voyage lui avait permis de comprendre l'importance de sa lumière. Je fais partie d'un ensemble plus vaste, et chaque nuit, je dois briller pour les mortels, se promit-elle, consciente de sa responsabilité. Je suis la déesse de la lune, et je suis honorée d'apporter la lumière à ceux qui en ont besoin. Après cette aventure, Sélène retourna sur Terre, son cœur rempli de nouvelles connaissances. Je vais partager ces histoires avec les mortels, leur montrant l'immensité de l'univers, déclara-t-elle, prête à inspirer ceux qui l'entouraient. La confrontation avec le temps. Avec le passage des années, Sélène commença à ressentir le poids du temps. Je suis éternelle, mais je vois les mortels vieillir, pensait-elle, la tristesse l'envahissant. Mon amour pour Endymion ne faiblit pas, mais je suis impuissante face au temps. Elle comprit que sa nature divine la séparait des mortels qu'elle aimait tant. Un soir, alors qu'elle brillait dans le ciel, elle aperçut Endymion, maintenant âgé, contemplant la lune. Il a tant souffert à cause de notre séparation, s'éprouvait-elle, son cœur lourd de chagrin. Je veux qu'il soit libre de vieillir sans douleur, mais je ne peux pas changer son destin. Sélène décida de lui rendre visite dans un rêve. Endymion, je suis toujours avec toi, même si tu ne me vois pas, lui murmura-t-elle, sa voix douce enveloppant son esprit. Je suis la lumière qui veille sur toi, jour et nuit. Dans son rêve, Endymion lui répondit, Sélène, tu es ma muse, et ta lumière m'accompagne à chaque instant. Cette rencontre lui apporta une certaine paix. Même si je suis séparée de lui, notre amour transcende le temps, se dit-elle avec détermination. Je vais continuer à briller pour lui, et chaque nuit, il se souviendra de notre amour éternel. Sélène comprit que, bien que le temps puisse être cruel, l'amour véritable ne connaît pas de limite. Je vais utiliser ma lumière pour célébrer notre amour, et chaque pleine lune sera un hommage à notre lien, promit-elle, consciente que sa mission était loin d'être terminée. Je ferai briller ma lumière pour lui, et il ne sera jamais seul.
L'héritage de Sélène. Finalement, Sélène réalisa que son héritage allait bien au-delà de sa propre existence. Je suis la déesse de la lune, mais je suis aussi un symbole d'amour et de beauté, se dit-elle, consciente de l'impact qu'elle avait sur les mortels. Je vais transmettre cette lumière à ceux qui en ont besoin. Les mortels, honorant Sélène, continuèrent à célébrer son héritage à travers des festivals et des rituels. Nous devons toujours garder la lumière de Sélène dans nos cœurs, proclamait-il, transmettant ses histoires aux générations futures. Elle est notre guide dans l'obscurité. Sélène, voyant leur dévotion, se sentit comblée. Je suis ici pour vous, et je continuerai à briller pour toujours, leur annonça-t-elle, consciente que son rôle était éternel. Je suis la lumière de la nuit, et mon amour pour vous ne faiblira jamais. Elle savait qu'elle resterait une partie de leur vie, éclairant leur chemin. À chaque lever de lune, les mortels se souviendraient de Sélène, la déesse qui illumine la nuit. Nous sommes tous connectés par la lumière, leur enseigna-t-elle. Et chaque étoile dans le ciel est un reflet de l'amour que nous partageons. Le temps pouvait passer, mais son héritage vivrait à travers les récits et les cœurs des mortels, éternels et lumineux.